Nyob zoo tus niam ntxawm. Koj ua dab tsi os? Ua, muab dab tsi thiab dab tsi coj los sib xyaw, mus txog txhoov mam muab coj mus xyaw quav si na. Muab cov dab tsi rau ua quav si os? Muab taum coj los ua quav si os. Txhoov txuj lom ces txhoov nplooj qhiav, txhoov luam lawv pos coj los xyaw rau cov taum ces ua quav si na. Es muab ua rau li ntawd lawm, txawm tsis tsw quav si ne los tsw na? Thiaj li tsw qab los mas. Es nej cov laus nej puab quav si nej puab li ntawm nej ntawm koj los? Peb cov laus txheej thaud ces peb noj quav si ces peb ua li no xwb los mas. Es muab coj los tim tau li ntawd tas muab puab es muab ua cas, muab qha los muab yooj ntseb tshav os? Muab tim ces ua laib ces mam muab puab tej lub coj mus ntseb tshav qhuav qhuav ces mam ci noj mas qab tshaj plaws li os. Ua, es qab quas pog los qab quas yawg na? Qab quas pog quas yawg quas nyab quas tub tib si os. Es cov quav si no cov hais thaum ub cov laus hais tias no yog ci tsw ces phim nyuj vam ntshai ntshai los? Yog los mas, cov no ces cov phim nyuj vam ntshai ntshai heev heev ntag lauj. Ho hnov hais tias yog hnov luag tej muaj khaub thuas ces yus muab coj ci kom yus lub tsev tsw ntxiag ces yus lub tsev tsis raug khaub thuas thiab no puas tiag los dag na? Muaj tiag hos. Muab puab tau muab ziab tsawg hnub thiaj zoo noj? Tsis paub tsawg hnub li lauj, thaum twg ziab ziab thaum twg qhuav ces noj xwb. Txawm yuav noj ces muab coj los ci ntawm qhov cub los? Muab ci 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 kom daj daj ces mam muab coj los tuav xyaw kua txob ces mam noj. Muab ci tau tseem muab coj los tuav xyaw kua txob mam zoo noj thiab. Es thaum puab puas rau ntsev los tsis rau na? Rau ntsev tib si kom qab qab thiaj li hos. Cov taum cia li puab taum nyoos los muab hau os? Muab hau siav siav hos, muab hau siav siav ces muab pos cia ob hmos kom tsw tsw mam puab hos. Muab tseem muab hau tau siav siav tseem muab pos kom tsw tsw, ces mam mus nrhiav txuj lom los xyaw rau ces mam muab puab. Ces hnov tej laus tham tham tias puab quav si puab quav ncuav si no, cas no mam li pom nej cov laus mam puab no, yog puab txawv ua luaj yom. Tej laus thaud ces ua li no xwb os. Yus ua ntau los tau, ua tsawg los tau los yus ua npaum li cas xwb na? Noj ntau los ua ntau, noj tsawg los ua tsawg xwb lauj. Ntshe puab nyuaj tsawv thiab, es puas nplaum lawm na thaum tsam no na? Tseem nplaum thiab hos. Los. Tseem tab tom nplaum nplaum zoo zoo puab tas zog hos. Es cov txuj lom muab sib cov hauv cov taum kiag mam coj los puab los puab tau mam muab pleev pleev sab nraud xwb na? Muab tuav kiag cov kiag xyaw ntsev xyaw cov taum tib si mam puab os. Li no na, kwv tij phooj ywg sawv daws tej me tub me nyuam, cov hluas, yog leej twg tsis tau paub tsis tau pom cov laus thaum ub lawv hais tias puab quav si puab quav si hais li yom. Tab nim no mam li pom, yog leej twg ho pom lawm los kuj haj yam zoo na. Leej twg ho tsis tau pom los ntsia na, ntsia kom paub hais tias cov laus puab ncuav si puab li cas, puab li cas, es ho ua li cas thiaj zoo noj, ua li cas thiaj li tsw txuj lom. Cov no lub cov uas thaum hnov tej laus hais tias yog cov tus txiv neej twg mus nyiam nyiam mus yos hav zoov nim no mas tsis muaj lawm ne yom. Es txheej thaum ub mas muaj phim nyuj vais no ces Yog leej twg mus yos hav zoov es leej twg nqa txog ob peb lub ncuav si no rau hauv hnab es yuav mus txog hav zoov qhov twg yuav pw qhov twg es thaum yuav noj mov yuav muab coj ci kom tsw ntxiag rau yus qhov chaw pw ntawd ces dab tsis nyiam kiag no na. Os, ces dab twb ntxub npaum no ces neeg ho nyiam luaj tiag yom, twb ho tsw phem npaum no na. Ntsia na, peb ntsia na, ntsia lawv puab na, lawv puab lawv cov ncuav si, yog puab zoo li no yom, lawv muab cov txuj lom zoo li no los xyaw, lawv muab puab nplaum nplaum tiag ub, yog ntsia lawv daus no tseem cuag li uas cov mov sov so hauv lauj kaub es yus daus los noj, tseem ua thooj daws xwb tiag na, tej yuav zoo puab tiag thiab, puab ncuav si os. Sawv daws ntsia na, lawv muab hau tau no na, muab hau tau mam li muab coj los pos li ntawm ob hmos tej kom hnov tsw si ntxiag. Hnov tsw si ntxiag no, kuv thaij no kuv twb tsis hnov tsw thiab, xyov tsw li cas, tsw si os. Ces lawv mam li mus nrhiav txuj lom, me nplooj qhiav, me tseeb kaub pov, ib txhia hu tseeb kaub pov, ib txhia hu luam lawv pos, ib txhia hu phaj moom thaib no, cov ntawd ces coj txhoov sib xyaw, ces muab coj mus cov rau cov taum, muab coj mus cov rau cov taum kom ntsuab npog li nej pom no ntag. Ntsuab npog li nej pom no ces lawv mam muab puab. Lawv muab puab tau lauj no ces lawv mam li muab coj los mus ua ib daim ntxaij rau saum lub qhov cub. Ces lawv muab puab tau zoo lauj ces lawv muab coj los qha, qha li ob peb hmos li peb plaub hmos los ib vas thiv tej lauj yom. Ntsia lawv puab qhov no puab tuab npawv ne, lawv ncuav tuab npawv no mas ntshe ntev hnub zog thiaj qhuav tshab hauv na. Ces twb qhuav tshab lawm lauj no ces lawv mam li muab coj los mus ci noj hais li na, muab ci tau, ci tau lauj ces mam muab coj mus tuav hauv lub tshuaj khib, tuav lub tshuaj khib. Hmoob Ntsuab hu lub tais hov txob, Hmoob Dawb hu lub tshuaj khib, mam coj los noj mas qab tas zog hais li no na. Qab tas zog, tas siab tas ntsws hais li no na. Hais os, yog yus lub tsev luag tej zej zog hnov muaj khaub thuam zaws, yus muaj ncuav si no ces yus muab coj ci kiag kom tsw ntxiag yus lub tsev ces yus lub tsev tsis raug khaub thuam. Tiam sis mas ho tham hais tias yog leej twg ho muaj khaub thuam rau lub cev lawm ho tsis zoo noj thiab, noj ho phiv thiab no thiab lauj. Quav si ncuav si no, tsis yog quav si os, ncuav si os. Qhia no rau sawv daws na, lawv puab no na, lawv puab zoo tas zog, puab tau ceev ceev, mas muab npuaj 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 tau lub me zoo nkauj ces puab khaws cia, puab khaws cia ces puab tas lauj, lawv mam li muab coj mus qha saum qhov cub no. Nyab sawv daws pom lawm los pom, sawv daws pom txhua lawm cub yooj cia nawb. Cov paub lawm ces haj yam qhov zoo xwb, cov tsis tau paub ces cwb zoo cia nawb. Yog lawv tias qab npaum ntawd no lawv twb piav qhia txog txoj kev ua lub quav si lub ncuav si no lawm. Yog li lawv tias qab tas zaj tas zog no ces yog leej twg ho khawm cwb tau no ces ho mus hau ib co. Lub nyam no mas tab tom taum pauv no daj lawm zaws lauj, ib co twb ho muab tag lawm, ib co tseem tab tom, cov cog lig tseem tab tom pib ntaus pib muab coj los hau. Ntaus tau ces muab coj los hau, muab coj los tsau dej. Lawv muab coj mus, cov taum coj mus tsau dej ces kom su su, ces lawv muab coj mus zawv cov plhaws ntawd pov tseg kom ya tag hliv pov tseg ces lawv yuav lub noob lub ntsiab hauv thiab xwb os, ntsia cov no na. Lub ntsiab hauv ces lawv mam li muab coj los hau, muab coj los hau kom siav siav lawm ntag. Ntsia qhov no rau qhov ntsia tus niam tais no muab coj los nyem puab twb muag muag ne, tej lub taum twb tawg kiag tawg kiag lwj lwm ne. Ces lawv mam muab coj los puab, muab coj los pos, muab coj los pos li ob hmo ces lawv mam li mus nrhiav txuj lom los ces no lawv mam muab coj los txhoov sib do sib xyaw ces no mam li muab coj los puab li no no ne. Sawv daws ntsia na, sawv daws ntsia os. Tus niam tais no lub siab hlob zog puab tej lub loj nteev ces niam tais taum no tseem laib tsug lub heev lawm yom, puab tej lub niag tuab npaws thiab. Tais taum no mas kab tias tsuas tau li 10 tawm lub los puab tej lub loj, tab sis mas ib lub no mas muab ci siav mas kab tias muab tuav ntshe plaub leeg noj tiag tiag. Plaub leeg noj mas noj tiag tiag, noj sib txhob noj sib txhob mas ntshe thiaj noj tag os, yog tsis qab os. Yog qab npaum li tus niam tais no hais mas ntshe ib leeg xwb mas ntshe ho yuav noj tag ob lub, los yog noj tag plaub lub. Yog tsis qab ces ib lub tau plaub leeg noj, yog qab ces ib leeg noj tag plaub lub no hais. Yog li ntawd mas thiaj ua ntxim qab xwb, ces ua no ua zoo heev, ntxim qab xwb xwb ntag. Ces yog thaum lawv ua twg, thaum twg lawv ua qha tau qhuav, lawv muab coj los tuav noj, kuv mam li muab yaim tuaj rau peb sawv daws saib seb puas qab nawb. Cov me tub me nyuam sawv daws na, peb saib li no xwb os, nyob zoo nej sawv daws na, sawv daws cwb cim tseg mog. Ntsia khav khav nawb, tej no kuv tsom khav khav rau sawv daws saib nawb. Sawv daws ntsia zoo os. Yog hau siav tiag tiag, nws puab xwb cov taum twb ntsoog tag lawm. Puab zoo tas zog, puab tej lub me tuab npawv, puab nkaus nws txhais tes ne. Tos hais tias plaub leeg noj tas ib lub, qab tsis heev, yog qab heev ces ib leeg noj tas plaub lub no. Luab nkaus ib xib kiag ntag. Loj tas zog, puab zoo tas zog. Hnub twg qhuav lawv mam tuaj xyuas, yog lawv coj los tuav noj lawm no kuv mam li muab faib rau peb saib nawb kwv tij sawv daws nawb, cov tub nyuam sawv daws nawb. Nej saib zoo zoo nawb, saib khav khav, pom khav khav tas zog ntag lauj. Muab dub tas yuav luag xuas nplaig yaim kom dub dub os. Ua zoo tiag tiag lauj. Saib li no na.